Vha vha tshi kha ḓi tshila vho vha tshi imba luimbo lwa lufuno. Vha ri tsho bebyaho tsho bikwa nga lufuno, a hu na zwiṅwe. Humbula ndo vha ndi tshi ima khonani ya muḓi nda huwelela wa maḓamu a magumbu wa milenzhe mitsalalo tshi ḓaho kha tshi ḓe. Tamu tamu ndi mulenzhe wa nyadzanga, musidzana wa mulenzhe mupfufhi na mbilu ndapfu, wa lunako lu ḽiwaho lwa rothisa na nthe dza vhafhiri. A hu pengeliwi hone hafha, hezwi ndi tshi vhonaka u sokou setshelela nandi hanga wanga mulomo wo nambatedzwa zwa mazwifhi fhedzi. Ḽiṅwe ḓuvha ndi ḓo muvhudza tsho bebyaho tsho bikwa nga lufuno. A hu na na zwiṅwe tsho bebwaho tsho sikwa nga lufuno ndi maipfi a mukalaha vha tshi ntsumbedza lunako lwa mukegulu maṱoni avho, vha tshi ri ngavhe u zwi vhone ri kha ḓi tou bva u funana uri o vha hani. Miṱodzi luvhili luraru yo ṱuwa na zwiṅwe zwazwo, fhedzi vhona zwo swalaho tswele ṱavhanya vha sathu u vhona. Vha khou amba hezwi vho vula ḽiṱo ḽa tsha monde uri ḽi ṱolele, zwino nga mbilu ndi soko ri ngavhe vhavhe vha tshe hone. A hu na na zwiṅwe humbula ndo vha ndi tshi ima khonani ya muḓi nda huwelela wa maḓamu a magumbu wa milenzhe mitsalalo tshi ḓaho kha tshi ḓe.